Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Videonun amacı hayatta kalma. Şu an şöyle bir yerdeyim. Ama ateş yakmayacağım çünkü tehlikeli olduğu için. Yanımda yiyecekler getirdim. Zaten şimdi hepsini tanıtacağım. O zaman tanıtmaya geçelim hemen. Evet arkadaşlar. Bir gün kampta kalırsınız. Yani şu an kamptayız da kampın içinde kamp yapıyoruz. Malzemeler göster. Özel malzemelerimiz bunlar. Tamam, ben tanıtayım. Türk bayrağı. Her zaman yanınızda olsun Türkseniz. Bu bir bere. Bu bir şal. Üşümeyin diye. Bu da çalışırken kullanacağımız eldiven. İyi yerleri göster. Buraları temizleyeceğiz. Örtü falan koyacağız. El yapacağız. Uzun bir eldiven. Banana. Bana ne? Bir bandana üşümesin diye bir taraf. Tabii ki. Bir fener. Akşama kadar kalacaksınız. Hatta bir değil, 3 tane fener. 2 tane küçük, bir tane büyük. Yedek pil. Şarj. Yani power bank. Al. İnanmıyor musun? Bak dolu. Çalışmayan bir kameramı getirdim. Çalışıyor da video çekmiyor. O yüzden boş verin onu. Kaşarlı ekmek. Su. 2 tane üşümemiz için 2 tane hırka. Bu da çalışacağımız önlük. Üstünde var zaten örnek. Böyle. Bir büyük çanta, asker çantası, bir de mont. Onlar benim değil, onları boş verin siz. Bu kadardı. O zaman ev yapımına geçelim. Ve evimiz şöyle bir şey oluyor. Evet arkadaşlar. Geri bozduk evi. Göster şöyle. Geri bozduk. Altına yapı yapmayı unutmuşuz. Kazıyoruz şimdi. Daha sağlam olsun diye güzel yapıyorum. Daha sağlam olsun diye kazıyoruz şuraya. Başka odun yok mu bunun güzel? Bayağı bir iyi oldu. Şöyle göstereyim. Arka tarafı da yapacağız. Şimdi köklerini düzenliyoruz. Sonra üstüne yaprakları örtüp içinde oturacağız. Şöyle oldu. Devam ediyoruz. Sarmaşıkla kapladı, görüyorsunuz. O zaman çalışmaya devam. Bugün bayağı bir yorgun geçecek. Akşama kadar buradayız çünkü. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şimdi ara sahneleri görelim. Hadi. Evet arkadaşlar. Saçım gitti. Evet. İçindeyim şu an. Herkes gitti. Aslında buradan akşama kadar buradayım. Zaten hava kararmak üzere.
Saat 4. Saat 10'a kadar buradayım. Ev güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.